Тӑван халӑх шӑпине сӳтсе яма пуҫтарӑнать ҫулленех Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗ. Пӗр хуранра вӗресе тӑракан ентешсен шухӑш-кӑмӑлне тивӗҫтерме, ҫавӑн пекех ҫичӗ ютра тымар янӑ йӑхташсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хурав пама пултарчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш юнӗ вӗрет вӗсенче, ҫавӑнпа та шутлаҫ ӗлӗкхилле, ваттисем пилленӗ пек нимелле. Раҫҫейри миллион ҫурӑ чӑваша хумхантаракан ыйтусене Чӑваш Элтеперне пӗлтерес тӗллевпе килсе ҫитнӗ вӗсем Шупашкар хулине. Ӑсчахсем, чӑваш наци культурин автономи ертӳҫисем, общество-политика хастарӗсем. Кашни чӑваш халӑхӗн пуласлӑхне пултарнӑ таран тӳпе хывасшӑн. Турцие питӗ анлӑ ҫыхӑну тытса пулнӑччӗ. Вот Мустаевсемпе ансамбле, Леонтьевсемпе хисеплӗ профессор пӗлет. Унти съездсенчен эпир пӗрмай ун чухне культуренпе питӗ ҫывӑх пулнӑ. Халӗ вот тӗрлӗ пӑтӑрмахсене пула ӑнланатпӑр ӗнтӗ, но анчах та вот тутарсем ҫухатмарӗҫ вӑл ҫыхӑнусене. Турция кӗрсен вырӑнӗ пулатчӗ. Чӑвашлӑх центрӗ пуҫтарӑнмалли вырӑнӗ пулмалла. Чӑваш килӗсем тума пуҫларӗҫ. Туслӑх ҫурчӗсем лартаҫҫӗ. Самарсен вӑл мӗнле лайӑх проект кӑтартаҫҫӗ. А ҫав хушӑрах Самар ен хаҫат унта пӗр пӗчӗк пӳлӗмре аран-аран пурӑнать. Хаҫачӗ йӗркеллӗ тухаймасть. Вот эп ман сӗнӳ кӗскен. Ямал-Ненецра та, Вяткӑра та, Ивановӑра та чӑваш пуҫтарӑнмалли кӗтес тумалла. Тумалли чӑнах та нумай. 25 ҫул каялла никӗсленнӗ Чӑваш наци конгресӗ те, паянхи республика ертӳлӗхӗ те ҫакна лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Тӗнчипе сапаланса кайнӑ чӑвашсене пӗр чӑмӑра пуҫтармалли майсем пӗрле шыраҫҫӗ. Ҫине тӑрса ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Ҫитменлӗхсем те пур. Ӑна эпир нихӑҫан та ҫынсенчен пытарман. Чӑваш наци телевиденийӗ паян республика тулашӗнче пур ҫӗрте те курма пулать. Эпӗ сире каласшӑн, пирӗн республика шайӗнче те Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Комсомольски, Патӑрьел районсенче пирӗн ҫынсем курайман. Вот кӑҫалхи ҫул эпир укҫа-тенкӗ уйӑртӑмӑр, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ курса тӑрать, интересленеҫҫӗ. Питӗ лайӑх пулӑм. Ҫавнашкалах ытти регионсенчен те сирӗн патӑртан наципе культура автономисенчен лайӑх ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавна пин малалла аталантарса пымалла. Иртнӗ ӗмӗрӗн варринче чӑваша ӗнтӗ тӗнче, паллах, пӗлнӗ Андриян Григорьевич Николаева пула. Анчах та ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пӗтӗм тӗнче чӑваш ҫинчен пӗлет Таня Юнпа Максим Лукошкинскине пула. Мӗншӗн тесен вӗсем ӳкернӗ ӗҫсене, киносене Европӑри пӗтӗм ҫӗршывра кӑтартнӑ, Америкӑра, Голливудра кӑтартнӑ, Турцире, Вӑтам Ҫӗр Аҫи республикисем тӑрӑх пӗтӗмпех чӑваш киносене кӑтартнӑ. Нумай-нумай ҫулсем иртсе кайсан та пулас ӑрусем те тӳрех калӗҫ. Хӑҫан чӑваш кино тепӗр хут ҫуралнӑ тесен, паллах, пурте калаҫ. Игнатьев пуҫлӑх пулнӑ чухне. Чӑваш халӑхне пӗрлештерекен геройсем Пушкӑртра та пур. Константин Иванов классикпа Яков Ухсай тата Совет Союзӗн Геройӗ Николай Павлов. Анчах та вӗсене асӑнса историпе культура центрне ҫӗклеме хевте ҫитереймен-ха йӑхташсем. Пирӗн вырӑнӗ те пур, инфраструктури те пур, пурте пур та. Анчах эпир хамӑр енчен Белебе тӑрӑхӗнчи чӑвашпа национальный, ну, наципе культура автономийӗнчен ҫырусем ҫыратпӑр. Вӑл ҫитмест пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн эпир район шайӗнче кӑна, хула шайӗнче. Анчах икӗ пуҫлӑх тӗл пулсан, пӗр-пӗринпе калаҫсан пире пулӑшма пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Халӑха ыраттаракан ыйтусемпе тиенӗ пысӑк лава вырӑнтан хускатнӑ Чӑваш наци конгресӗ тата ертӳлӗхӗ. Малашне те пӗр туртара пулсан чӑвашсен ят-сумӗ ҫӗре ӳкмӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин.